Ngok amin ne Tojom Karbak. Hiping Karbak Dolu Tolka. Pui Colony alo higi ngo dudu. Ngo Takar Taji hokpanam doi go uje. Lekko go aptani nia akne kellen toklo, tani akne kellen tolo. Indulo intoklo, di tobo bolo, mui akne ku, ili aknam. Ege, dimbe tu digo, yakpam tu digo, pipo tu digo, tu koye lo. Ege ngo pom tu, kom tu pura go, ga koye elo. Alo murte budi alo. Takom poplo, komdu pura nam mayu. Komdu pura gal gelen ma argo. Pipkada lo yulik duk de lo den. Oko kunme, one koko kunme. Pipkada oden jakmo. Tusuk namia jigi nakku, doye namia jogo nakku de yulik loku. An higi te murte yudum te den, budum te. Tani odago, aji odago, ena de. O na, nago ena de lo. Kosa ko elo. Sigo posa lo, ode yarsa lo. Hale lo, hale lo inme. Hale dalo. Aptani mi, muki go murom namme. Mui muro murom. Kenda lo murom namme. Te murte butom tolo. Kolulu pogo. Ablo mabo. Bum gelo. Kolulu pogo pole plo muga. Luktuam bumpa, muga emem bumpa, ogo, korego nigdepa ittelo. Habelo, habelo itnamme. Te, kumra gere mumme, o, une kebrelo. Tanme, Takar Taji gadde, hopatta naloni, togu patta nana, elo, patta naloni. Ile bam dunane. Ani, Takar Taji ga hopat nang gatte si, ngoka, hobe, gaddem. Bote tagro bone, on yatang manne. Patak ben elo. Muki murom nam mayu. Obo, ibola, kubde anabrem, murom nam. Mu menom na, Takar Taji gadnun ga, rindung am dum, rilang mopa. Nun ga ispuk sem rilang mopa, enme. Iyam aptani no rilang na rijbika. Rindung am dum rijbika, enme. Oka, ngo dem monya, ngoka abe abloma, be murtu butom be duna, be mten tom taloka, be na gaki rut na enme. Ayam bena, gokta la Takar Taji gadde, popi jajar ne, tolung namme, popi jajar, jarlo naga. Inme, aptani mentom lo, be nyaru jun mem, leke men lo nyaru ju modan nake, len men mem nyaru ju modan nake, be nyaru ju moyam. Kore be nigdu toloka, ejkun me. Pop jajar, nyau tanio, nyau lomao, ji lomao lo, gong it kulo. Be tahmon me, nigkunam me, kore nigdukun me, budu bol niglik tore kulo. Oho lo, dugba hak nag, dugba hak nag. Aptanio, noka, ji lomane, ablo mane, ngo, higi niglik tore kuba, mera nigbak tore kuba, ejkun me. Aptani, marok duku. Ngoka ablo mane nunu. Higir nigji mera nigba tore ku biam. Ege nunu togu padu bi kubomo. Ege lo bayro ku nunu togu palo ikdi. Hobgat dem ngo boiku. Nunu hobgat dem ngoka ablo mane lunna ba botakna. Okra ma ebe ruyo ka kuhun ma. Aptani murik lo kuhab lepte. Deyem doita kuma triolo doidok ma doi ka mogge ku. Hual habo yoye napa hulenyem doita kuma hual mogge ku. Oka nyingmayem ham nyingmaji yem kenna kenna maje ku. Nipora dayem pauro to ye ku. Ab idbo murik tore ku loyu. Oben pamo bo ka te kulo. Mu ine kuyu. Imu toklo. Aga Takar Taji gadde kaba balo ku obis chaku dikaju. Kaba bakalo ku chuka adu kulo. Man mengko nama ija adbehin aptani marba dukhna de. Tapen no inna ga so kor ko taka. Aptani marba dukhna de. Marba mo de ko tapen ne tolu kurma tapen so kor lo ruana ga allo in lo ko kurma a ada ga momina aptani kunu. Hoa kalo hobbam ok duku ba hoa kalo. Daku alo. Tapen onang menajik namma. Ayam aptani abat kul kangunu. Adil palo kubmo. Kaju ngunu mewak go melo kuska. Kep kep lok tudin lam lok juka lo. Pasero dene matauka. Kekopa mane matauka. Ngunu hobem manen kumoem. Hoji hopen laklai matauka. Elo manem apuem tudin lam sepak lo. Pasero de mane kekopa mane tudin lam sepak lo. Hopar kunme. Hopak namme hobem papku oke ke dintak merop lok juka lo. Dintak merop kunme. Yaka kerso no, yaka kerso ananggo. Uda taya toka eknamme. Adina puik mole kolo mu udam tata kunme. Ija otbo. Yaka kerso ananggo takonggo habo. Hep kerso nago. Yebe duku koyunga doye dabadanna. Oka takong numba anme. No dumpo peya toka. Bolok hoppananga dumpom peya toka eknamme. Adina puik mole ko muk dumpom petta hi eknamme. Ija otbo takon dumma anamigi dumma tolo dumpo ge mo eba dakna muk anyike hekla. Hek lebu dakla dok duku. Em leken leken mo ngosing ko poto ba. Ege abin ma. Abin le ege abin kulkam. Itku biam. Kaju nyikinaka auma piu duk tuku belo ko nyikinam. Dingkang okalo jiko luk suka anma. Hodumem lo ikiem lo ngoka pape go jipa. Oka dokone lo kosene alpetak go kosunggel jipa. Inma kose lo doko lo orsirom namme ke ajen no ortge to, ajen no ortga to. Anye membu membu inma no orde me telo. Doko gada lelo habi, habi mui tolo, hun mui tolo. Jasa kun naga. Tolo gaya gaya saklo dol duk namme. Oholo duglo mingkun naga. Kosia tolok ngarlo kun nam naglo naglo nagbolo ku. Ija otbo habi bin aku ke habi loka aku nun koko toka. Habi aku ke ija otbo kosia ija sin nagbe koyunga doye dabedu. Nagling naglage lebe dan nake ija sin nunu kotoloka. Okka hodmelo ikiem lo, hodmem lo ikiem lo ngoka pape jiknamem. Manya orsi hiro kudan me ayen no ortka atok, ayen no ortka atok, no oryo tok atok. Ato em ebu ile kudan hodme. Engkotore telo pek pesang mo telo huyel yoiku. Ebi otko ikia nom jane gelo kugol kugol pubail pubail inme. Tani tapo kunna huru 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 ba molai nya dukda. El ma hodme bosio sum ne kulo kebba indu kebba indu kebba. Kaju ona hugum na kulo hun hubba kulo ngom yu takna ona koyong kora kulo yu takna ngom yu kebika. Kaju belam nohin yu bika. Eko kun me ngo tani ga huru huru mokla. Nongo yulo kup mo, nongo ko lampuk, balam lampuk den doko tore loke. Elo, balam lampuk den dopek lo, in me, ok tu ba ija otbo, hodme, huse bo, balam iba dakna, balam apem lekok dok loka. Okka dukbain no, dukbain no, in me hulum ne dukpeng namme, hulum ne ko namme, yubi ka ko namme, ngo, yulo bo mo aptani ga huru mokla. Eko namme, hulum apo doko tore lo, ine lo kalo, dopek lo in lo. Okka, ripak ne abi lo, in me ija otbo, ripak hulum balaman nem, huse bo. Hodme oba dakna. Okka ilo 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 lo, bolo dugo, punne buko buku, minla ilo ku. Aptani sin huru mo bo ilo ku, minla ilo iknamme. Bolku, dugpun adga utu, take il mol dak bolo. Utu pakuam, hodme, beyak jiknamme. Ane gelo bolok dugom me pun om gadde. Utu pinye peda kun me arsob ga. Arba ga peda kun me ija otbo hodme. Utu yapu daba dakna hodum arsob yapu kam ba dakna. Ebe namme him idra ulo lo. Hodum bol lepa lege le kulo tu paku. Okka nam idra ulo me ikina ike ngo mingel idna ka nama ikem hegel ku. Okka ikem hegel nama tanina idna kam tanina man au mem lepa legelo le nama ike. Ega doye.